Praise God. Hallelujah. Tangata tawe o Yesu. Vai, vai, vai. Isea, Isea. Sea, semea, ai. Ile au tau. Lena. Finau mapamalosi ai. Ele tu mau. Lepo, lepo. Wa ai olo o alua. Ole petu o. Le au. Vinau mapa malosi. Ele tu maule po. O ba olo o alua. Ole petu o lea. Ia fa atua tua pea. Ile ualo fam alo famai. Ma fai le taua nei. Ia manu ma loai. Ua lata mai le file mu. E sui ai leta. E sui a foile ongisa. Ile fetu o le au. Inauma va amalosi. Ele tu maule po. O va olo o alua. Ole fetu o lea. Ole o mātou loto ni tai au. Mātou tau whailango na whatasi le whiwhia. Ole la uwhio. Awasa o mātou iai le while mū le pō. Whata o tolia whaito whanga o lo nuu o tangata. A inga i mātou uma. Mai se fwesi o mātou o tenu o Samoni. Whaafitai sa e awai mai ma pui pui ma lawe. Sa e leo. Tau silo mātou ora. Lea wā lau suai. Ile mātango fie ma le sisiri ese o lau fio. Ia vi ia oel mātou o tua. Ia vi ia oel mātou tupu sisi ese. Te mao le langi ma le lalo langi. Ifo mato tutuli a te oe o tuli vai uma. Ma e tau fwoi lo ma malu e lau whaiva uma. Lo whamaila amataini na le whaasoa ili ni yaso. Mai se fwoi polo kalame whaasolo i lunga le ala ata le Global Kingdom TV. Ma so se vaenga ma se vai panoa o Samoa. Ma le lau langi eo o atuai ili ni whaasoa. Lo whangia ma mori atu le whiau le Savali. Ma na lilo le nganga pa ia. E musu ia i loto ma nganga. Whape fwoi o mātou loto i ngotoi fwoi o mātou loto upu mātou te tala noa ai. Upu mātou te whaasoa ai. Mai lau a fio. A wā leanga i luma ma le Savali wali pēa. O le nei Savali ngā. Wāwa ai atu i lau fio ma lau fina ngā lolofa. Ma lau fina ngā lupa ia. Tu mamai oile amtanga le nei whaasoa. Ma le nei tala noa ngai lau upu. A wā tupu le whaatua tua i le taulongolongo. O le mātou taulongolongo lava ia o fionga mau Savali. Le whaafonga launu. Le mailo mātou tamai. Whatau wa ailo watali e whasoa. O le vi ingai fo i atu i lau fio neise o le whawau. Whawau lava. Amen. Ma amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Ya, vi tamale ni tai au. Fo ya tamale vi inga. Fa manu man fa ni tanga. Ya, wala lu fsil fa ile. Tai au manuia. Tai au matangu fi. Tai au le lo fa so le li. Ina ua mavai atu le nava yaso. Ya ai fotu wa mai foi. Ya le ni yaso. Le ni yaso fo. Ya ole amatanga faiva machiute. Ya tato no pia yai ya le li. Amen. Ta jonsa ma se fasil nga malo sila so nafi. Ya fiong am sa vale tama. Tari fo imal mal ta po i mau fale atui. Fale talo ya ma ta po inga taitasi. Ya vi ya le li. Manatu monia sakaria ya sel apelu. Ele ol fita fita. Ele ol malosi. Aole nganga pa ia la ba ol tato tapa awile langi. Aole nganga pa ia ol tato lef so so an sili. Atalo fatu ila sunga ile angin tau la sunga ile fatonu ole Paul Kalame ole Global Kingdom TV ya pol tato wala ata foi. Malai fo mai to fanga malu. Alfa mai fanu ngale ya la sunga ile fa fianga inga. Ika ele preta ya la angin tau mole li. Ifa pe fo ishe tatu aingo mata wine lungo le penga tfailang talo fala vai lau fionga ya pola so fo I Alice Lucy ya ya eno fo I ya lo ma wale nei ya vaenga ya ai ya angale ya tule li ni tai au amen ole mana ya yo ole so nafi ole faftai le li ni football Kalame manei fatau tonga fatamu ele tunu o Samoa ele na o Samoa oni sifo ya tunu uma ia malfa nga yo ingala ba tamal na langi ato ile asole ta uole saa por sapati ya ulfale mal tapwa tele yo me man ya pe yo ba yaso look forward nga luenga o taimi fai nga luenga o Paul Kalame mafufuanga fata oto mo nga luenga ya se ema yaila ia lea I fufuanga fale ainga ai omi tonu mafufuanga fale ainga ya fo inisio Paul Kalame fale kalesia ya tonu pila le aso na nafi aso le felo ile uso uso Cristiano ya mafutat foi se le matango fie ya taua ia ile baba ai ngol tala taua ile baba ai taua ia ai ya yo to finga ya yo vala awina ya wa mena to fia I tato tama afa to fia to no falfa nga luenga le altu langa o yai o le taitai o le supervisor o le officer senior officer ya principal o vaenga fa pena ya po vaenga ye lunga fa ya to tele mtanga luenga CEOs afa to fia tama ai nei to fi ya le ya fa pena fo le nga ngota mai to no ainga e tofi fo I tato I tono tofi nei tono o fo ila le sana fia loto ngota la ile va ya uya na fi ma to kalesia ya le fo tau pesa to is fa so ni tai o le me fo ile le ese o le istangata ya o na tofi wa una tofi e fo ile le mana ya te mi le to tenga lu fa ta si ma lu tai pe nga lu fa ta si fo ma ona o ela le na tofi ya o fo I to ya o fo I ke mo la lo le tai inga ele ai ma se me ai e fa popoli nai ele ai ma se me atu vale ai ele se va en autu ngatu ngalo ai lo fina ngalo pe fa pena mo le tofi o ia I tai ona fila sa le va ai sho mato foi fi auto no le mato kalesia e pe ona na fila sa malanga fi ya tu ulo sui fi au lotu ya te kalesia tu foi la ia ya mato ole au fai ngalo nga tofi ya
e sen matangofia o le ali. Ele o alu fai au. Ma ave le angang pa i o le ali. Ia. Ele o susul fa fia ngai i ona tofinga. Ma ona wala aunga. Ia. Ma fa pe a meo o sua tu fai au ma. Ele o sua tu fa fia ngai ngama. Ma ave le mamalu. Ma ave le nanea. Ma ave le tamau a inga o le atua. Ia. Amen. Oe le na iei tofinga. Oe na iei wala auina. Pila wo iei tala ona o le aswana. Fia loto. Amen. O fai au. Ia o fu ile. Ngai fu il faltua. Ia le li. Matou iai oko. Fia le a ingo tama. Le tau tio atu lunga o vai ngai o. Me fu ie. O lu tatal no atu i vai ngai o le. O mea fasino mai. O mea o mai e tama. O toa au mo tatou lima. E tau o le tau. Ia. Ma ia le leita to vai. Filo ilan na fi mau. Tilo foi oi tono lo ainga. Ia malo mal tapu ai. Nana ngona fia ino filo ilo foi fi au. Wa filo ilo mau tofio le kale. Sia mai la tau. Ia. Fellowship ile. Matango fio le li. Ia. Ia tama. Le foi lai. E ia ile ni tai au. Ma ne ia tusina yo sua. Ne ia tusina yo sua. Oi tusi a tutu nome. Sama tamata tusi a Yosua. Ia manatu. Ia manga ia loke a makale mai o ia tutu nome. Nanga tutu nome lea e. E aunga ia tala noa. Te mi lea ua. Eska. O uma. A mata mai o ia tutu nome. O toi tu nel to ina o mose. Lunga le maunga o nepo. Ia. Imo api. Ma fa tonu e tama ai koe baba. Ai ma toi tala noa ia ile. Kilo. Ia. Sawanga ki lia tau atu i tano. Toi baba ai le. Usa ua manto fui le te lean tatou whalongolongo. Utu whafonga tatou whalongo. O mose o le au na le atua. Sa tofia tama. Ia ena te le i wha awina le nuu i tutonu le. Ai ma le nuu na folfulaina. Tala mana malama. Amen. Ona tūle o mose. Mawa ai. Ilunga le maunga o nepo. Ia ma. Fasino mai tama no fuanga. Ia vi ia le li. Wa ia ilo atu. A ua le aile malosi. A ua le. Ia te ia le malosi. Po le courage. E wha a wawa i tutonu le nuu. Nuu pa ia. Lea la ua puno nou i lalo Israel. Le ua ifo i lalo Israel. Ma o lato loto. Ua matua ma ua lalo a loto Israel. Amen. O le so imea ta ua ua ai le i lo lea la ngona i le tusilia. Amen. Ia e savali ai mena watu e tamai te savali ai. Ia e tamo e fo i le lei ma le peis. Na fe suiso ia ia te tama. E te tamo e ai. I lo wala aunga ma lo to finga. O si ufongo i o wala tatou por karami. Si ufongo le li por si ufongo le atua. Ia. E fa pena. O le wala aunga ala tama. Na folo i ngika ngaka o mose. Tala anga o mose le to e tau au li. Ina wo ola mai alo mwhanau. Na tau te manino malama. I te tala anga. I o lamo mai o kapeta. Ea. Tupunga mai ai ia le. Amale o mose. O whana uala ia leo. Ea. O mose o Arona. Ia o Miriama. Ea. Ia. E esele mea na tatai mai. E esele lane. Esele pace. Nga umai ai fo savali ngā mose. Aina savali a mose. E tusa ma le fina ngā lo lea lii. E tusa ma meu whaatonu e lea tu ilona wala aunga malona taimi. Vai lai ai taimi o mose. Ia e mkau kia fo. Tau o mainga o le nuko tamai tono. O le tono ai kupito. Tono le whainga tā mani. Saulo la mose. Sau ngatai i. Skipi mai i tatou tala. Mai le kele o mea mkau kia. Na whai e tamai wala uina o mose. Ia uti tatou fo i wha pena oe. Tele mea matautia. Tele mea matangofi. Koe kuma au kilo e lau fōlaunga. Leo ke i tu simoni mule te tēnō. Te tu mautilo e lau fōlaunga. Wā me ki keleng whai e tama. Bi ia le li. A wangi e bēne me kasi ma mea e.
e te whaita wina i lo wala a wina. Wa ia inisi whapea ta ita ia mo se nu le yo o iai. It's God's purpose. It's God's calling. O mea la fo tonu e tama. E ngatai mo se. Amen. E o oi fo i mo se. Tu lo mo se ma va ai ele. Ia fai me lo tala tu spa yo I lava. Ia na mali wai to ino mo se lunga le maunga o nepo. O mali ula mo se. O mea umau fai e tama. Alu fia. Alu oli. Alu whaafitai. E ui le fita. E ui le whaingata. Amen. Ai walu fia lau ona le atu o tau nu ultala. Alto ino paulo na tali fale nganga wo utau le. Oi uia te au tau sini o mo le palo le ami tono. Ia le ali. O ngā oiforo leo Israeli uifo I lalo. Kangisi. Amen. Mo le tolu sfulu aso. O punu no Israeli mafitangisi. Lo inga masinga ako. Lo inga pea male. Pue valu on tusi te tonu me to sumalfa. O fitangisi fo iwhanonga Israeli ya mo se lo le longi tasimo. I aso e tolu se fulu. Ai. Ona ato ai lea o aso na fitangisi me whanolo ai ya mo se. Masinga ako o fitangisi Israeli. Masinga ako o loule loto Israeli. Amen. Ia uangaka. O le mela le lefia tatu tatano I si ufongo I o. Wa uma men faya I o va momo se. Saulo la ia le I tamo Yosua. Amen. O mai lola. Ia. A e masangi la le upulo wa watu le atua. A e masani fo I le fionga pa ia le ali. E mese mea la e kangi ai. Alanga e kangi olo olofa. Ali pasta. Lau sunga la angil tau. A whapenge le la e kumalo o pola le langi ale li I lau sunga. E le tau le kale si ai manu rewana. Ona umi na fitangisi. A umi, a mostanga kai umi kangi o whaltua yasar. E le o le kangi le whangongo le kangi le fia wai alo. Hallelujah. Amen. A umi na fitangisi, a umi na tō manatu o le whanau. A le anga iluma. A wai te pole. Ke pole le aswata yao. A wai te pole le whaawa wina o ngā le atua. Ta pena ta mai toi au mai ia. Toi au mai lisi Yosua. Ta pena ta mai toi au mai lisi Yosua. E whaau wau le sabalinga. Amen. O tu sina te tōno melo le whaai unga. E le se me whafongo e me whaatola utara te le pole pe ama vai. Wa lo kalonga ko pi fo se meno wa ia wana na fi. Il man wia fo se mato kalesia. Ama vai atu al fai pe al pesi. Fa pena fo lo au lotu ele fa pena lo lotu. Ele fa pena le kalesia u tapo ia. Pena fo to vino e to fia ma e o staulanga. Amen. Ale se fai fia. Ku fa kasi de angal venga le tu. A fai o lo ko finga o le fai pesi. O lo ko finga o le au tala vo o le au fa ili. Va ve o vai lo to finga. A wale au mai lo ko fai fia. E fai fai anga. Pese e perform ili va inga tangata. Ai wawe. Lo wawe. Ho foi le ke me lo fai fia. Se ke lo o lau peace. Ili fa pe a lo fa pe ya ko fai anga fai ka ko live ka ko fai anga fai ka ko fa ili ka ko fai anga yo o la fo ua les fai fia. Ya. O woni tu puta la fo ile le tu wa le pusi fe ko lo fisu. Ia tupu le malosi. Ia tupu le oli ali. Tupu fafu le vai le tolo malosi. Ia. Fatino ngalo. Amen. Ka ngisi Israelu, ma vai mosi. Ai fafonga mai foi le si feita o tu nai tala ia mai upui tolo na fionga ali. Tu si lava le atu tu no me to su alfa. Foi upui vala le fka ngisi. Ai me iva. Foi upui valunga fka ngisi so ko se fu. Foi upui iva. Ua tumu fo i o suala tali o nuno lia nganga e poto ai. Amen. Ua whafonga mai lani maka uki o le atua. E ku inga i fo mose ele. Ana e makua i ka penga. Ua umanga ka penga i tama. Le mafau. Le loto. Le tangata atua o le tama. O le tama i o sua. I le poto.
ili anganga o le poto. Mai awa na fae atu Mose ona lima ilunga ia te ia. Na whaalongo fo i whanaunga Israelu ia te ia. Ma ua la tau whaia e pei ona poloa i mai ai o leli i a Mose. Amen. Ka ngisi isa la. Whaangongoa isa la. Oi. Po a fōringo ni a inga pe a mawai aku Mose. Po a fōringo ni a inga pe a fefe. Amen. Hallelujah. Ai le ai. Olo o iai le ngangole poto. E whaatumuina. Ai lau whaatumuina i tama. Le tamo Yosua. Ka penga. Mai lesi me mana ia whai mai. E mako whorka mo Yosua nga. Whaau iai a. Whaau wale tamo Mose. To ino Mose Yosua. Amen. Ia. E makau kia. Ia lea nā whaau au mai ei loa. Lea lea whai mai tana tuspa ia. Ngai loa uma Israelu. Mai ngala ko whaia fo e tusa malfina ngā lo lea li. O Yosua. Next to Moses. O Yosua. E so mai ia. Le sāwa linga. Ata ala toto ino Mose. Amen. Manga ia. Wai whafonga mai oi. Awana i maa ia te oilo wai ia i tono tō vine nei te iai. Awana i maa ia te au wala au ngama wala au wina i tono tō vine lau te iai. Alu a pastor, alu reverend, alu te tai. Oli au e mwhai ngā luenga. Pa me au kilo oi lau lane, au kilo oi lau pace. Onko foi e de tala fo inga le, there are limitations. E ia limitations i whaunga hanga o tangata. Ke iloa la, le me limit mai ia la walu. E kisi la fia fo ile mea e te ngata mai ai. Amen. E kisi la whapena. Hallelujah. Ia. Tu la i mai loa. O kase maanga ia. Ua lea toi tū mai fo. Ia whamatala mai loa whaupe sifuru. Sumatasi. E le i koe kū mea sperfeta pe o Mose. Ma vāvenga o taimi o Mose. Mea ngai ke iloa ai. E ese a meu ka penga ta mā mo le taimi o Mose. Ese meu ka penga ta mā. Ma nei fo whafonga mai tātou. Tātou whanong pi fo iwa o tangata au nei la lo le stay tai. Pei saia lea lo fo i au. That's his time. That's God's glory in his time. O le whamanu ianga na ma le whaunga na lea tua ilona taimi. Ka penga oi. E tui tia lea tua lo tūlanga. Lea fo le taimi e wala awita mai lau o na tai tai male. O oe risi. Pele o oe foi. Ka penga oe sufi. Le fina ngā lo fo yo vai tu samalo wala awina. Lo ua oe. Awe ki wha moe moe stangata. Awe ti wha lango stangata. Ai wa ai ata maa. Amen. O mea wha tonu moe tangata. E le upu fo ile whai mea au ti wha lango tangata. Awe ti wha moe tangata. No, e leo le winga. Langa we need each one of us. We need everyone. O te mo mia oe, e te mo mia. Paraka ko in line la malea tua. E kau mea ata maa. Ka ngaka lea e, te alu iai ke mi makua masofa lo whakui, whainkaal ngā ruenga. Tangata lea, e te anga i ai, i le makua vai o lo mai whau o iai. O le tangata lea. So, e tātou te mo mia le fellowshipi, tātou te mo mia le whaamawhan whanai. Hau le wingo le tala au le whaanangolango le tangata. Par peisi ata maa le tātou langona. Peisi ata maa ia le whaatonunga o mea uma. Ka o koa le file mu. Amen. Ia leli. Lea la waka whaifo mai lalo isa na elu wanga ngase. Ai whaatonu loe lea tu. Ai whaatu la i loe lea tu wale isi tangata wa umona ia tāpena ina. E lei whaatu la i al tangata lea ina ia whaatu ngā tangata lea umua. Palo le nuo lea tua. Ka penga e ta mamea. Pa pena fo i tono lau kalesia ma tono ngā lue ngā leli. Ta pena la bai ta mamea uma. Ia walo wala awina. Au wao tātou wala awina. Pi ia leli. Ia saulo i. Ma ia la whaupu mua tu se Yosua. O so o maraka kusi. Tu se Deuteronome. Tu se lima Mose. Ia por tue lau liwina. Por tue tu. Whaitongu whaalua o tu la fono. Ngana ia ngai me muri no tala no atua i. Tala anga fo i pole history o le. O le nu o le atua. Saulo i. Ua mawai leo tio Mose leo au la leli. Whetala i mai ai leo le li ia Yosua. Le atari o nuno. O lena au na ia Mose. O lo whapea mai. Ua o te Mose la au na. Haile maa ngai ia.
Ma vai aku lo fai au. Ma vai aku se ta ina e au na iai. Ia eilo. Ole au na fa wina le atu. Ole au na fa wina tama. Ua ma vai atu mo se la au na. Ia le whaftaia tama pe whapionga ke au na ilalo se au na na tofi mai ele ali. Whaftaia tama na au na. Ese umaka ko kai kai. Aka ko wol fa ngā benga. E ai fo le au na le atu ala ko fia kai kai ka ko. Amen. Ai ke sila fo mo vai. Ese umako ngā au na mala tu tai tai. Pe yo yo tai tai tono tanga benga. Ngo bingo au na le atu le se sia o. Ngo bingo le se sia o follow ia ka inga ma me le au mai au na le atu. O le se sia o fo ia ma ke follow fo ila lo le me ka o le te inga ma tu tanga benga. Po le mako ACEO o si mai te le tanga benga te ngai follow nga ila lo inga. Kau kilo ala ia wa ia le si mana tu fa pena to no fa sa au na le atu. So le au na le atu. So se mea. Me le ia tatou ona ino tatou taitai. La ngau pule uma lava e mai atu. Amen. Despite mai nga fo ile we ke lo fa fika o le ke lo. E iai uma fita e iai whaingata. I savalinga ma taitainga. Ai ia ona o tatou taitai. O fa ke ki ai manga o se team malosi. Ai manga o se team supportinga o lo tu lai mai. Ona lo taitai le tinga lue ai. What goes around comes around. O le mea e fukupu e koe uma ia ki oi. O le fua e fuatu e toi fua mai a te oi. Amen. Ai fia ona inga na kai kai. Ai fia le ona taitai. Wait for your time. God will prepare people. God will prepare the one that comes serving you or the one come next to you. It will stand strong. That's too malosi. They will support you 100%. They will give all they have. Their strength, their power, their knowledge, their wisdom. O mea uma lango i oi. Awafo ele vale lo tawina e follow isi taita inga. Na e ono sa i fi tam whaingata. O lea taitai. Ia. Ita maa ia maa lor kau. Saulela makwa baku ia ki oi. Ka ngakai pe o le fua na e fua inatu. Amen. Vi ia le li. Pape na lan i tai au. E sen mata ngofi. O si ufonga Iova na tofi ai Mose. Ko foi le kau ka whaka makalangal burning bush po le la au talitala. Si ufonga Iova na kofi ai Mose. O le si ufonga o le atua. Tofi ai Yosua. Amen. Mai le atua. Wo oti Mose la au na. O le ni foi ina e tula. Ifa po elua tu se mata mo Yosua. Ina e tula i atu ia. Ia sopo i atu yoritana le na. O oe a toa malene nu uma. E o ile nu ua oufua ina atu i ate. Ato. O le whanaunga Isra elu lava. O mea umalava e solia ia Saulo. Amen. Ele iai se teimin whapea maltuspa i ona whapea atu leo Mose. Ai e se teimin whapea maltuspa i ona whapea atu leo Mose. O sua sau. A uma o le mele kong whai le ngu. O le mele kong whai no. A si sila nei mtatou ma va ai. I whasavalinga o ngā lue ngā lea tua. E au ngā mo o el tangata le tautua. E au ngā mo o el tangata le sau lalo i folis tangata. Ele o mea uma e whaamatalata atu i ate oi. Ele o mea uma e tau atu i ate oi. A whanongo mai fuil mato ai ngā whaia onga. Ele o mea uma ki whaakali mai se whaia kulpule a onga. Ele o mea uma ki whaakali mai se whaia atu teitai. Ku ilunga savali, iuka savali, kai savali danga vale, savali kamakau, savali ilunga solomuri, kua a e ilunga ifo ilalo. No. Pu e ilau vaai. Pu e ilau whalongo. Langa ele o iei fwisi teimi ono no fua Yosua ma lea tuam whapea. Ia on me reka unga whai, on me pau alea. O le pu e Yosua, o le matau o Yosua, inga luenga whai e Mose, o whaatinonga. O mea umanganga o mai whasavali e iluna teimi. Whaakasi lola iai mali si ufongo Iova le la. Piko la iluma. Follow ai leo Yosua.
Male to mai, male anga vaa, male ta mau ainga, na ia maua male te inga alis te tai. Folo lo le leo, si ufongo Iova. Alu anga vale. Alu tamatau. Achasta ia wa upenga sa maua mai. Ele pinelo tau. Ese va ia mose. A mata mose la utatala fito aima. Ma farao. Amen. Ile kause inga mai ngai fafo. Ole nuku ole atua. Le kaimi kau au mai ai fafo. Api le kau koso mai fafo. Ile fai ngofi. Koso me apupula matau Israel. They thought. Wangaka inga alfika. Ngai fafo Israel mai pito. Lunga malima. Fia. Ele ngata ina. E umare o langa le. O ka kofia. Ngai mataua. Mafafita uli. Mafita. Mafangata. But when Christ in my vessel, I can smile at the storm. Ai le atua ilo va. O te ata I fita. Mafangata. Male a fao folonga. Amen. Asamani mai fo ileta mau kilo isara eri me mkau kia lengo oiku pikas fai fikau. E o mai fo ya Joshua. I kick off a Joshua. Kick off ilia. Ile yoritana. Amen. Ai o mai fo ya Joshua. Fai mai sauni anga ta mai na fai upuelua. Amen. O timosela au auna. O le nei fo ina etula ia tuia. Ia sopo ia atu yoritana lena. O oe a toa malene inu uma. E o ile nuu. Ua ofua ina atu ia te ilatou. O le whanaunga Isara elulava. Hallelujah. Hallelujah. A maka le whaibao. O le tamo Joshua. I se mea ke le foi. Whapena. Amen. Whapena foi oi. E whapena I tātou. A wani manatu. O le tō whingana au mai tātou te nofu. E se tasio. Tamai taisa maa ngā lui. Ja. E o te ngala ngona fo ilele mana ye fa so atu te ngala ngona fo ilele fa tangata e te manatu o ena o me fa ingo fie ko fie o kai inga me fa ingo fie e fa masani lo la ia le tano ia so ste tai so se fa ululunga e feto aipea e feilo aipea ma fa inta ma fita o le tau mua o le vaa, e asa I le vaa. O le tau mua o le vaa, e ngā ki sofanga le au. Ia kua ia le laku ingei upolua ngā isa whai. O a whaimatala to inamana na to mātau ngā whanongongo iai. E se e ilungo le au. Li se e ka kawhia ngā isa whai le vaa. Ai a saura le vaa mai isa whai e sau inei. Whai mai e taia le au. E sau le aluaku le au. Nala fo inga lenka ukoila I kikipe a silofu o launga le laku sau misa la whai inei. O lona tau mua, e kuku ia le au. Ina ia whaatau le tino tele leo le vaa. E anga ia na ile ala vaa o umanta pena ina mtap sai na I wholanga. Tai. Amen. Praise the Lord. Ia e expect me fita me whainta. Ia e tautaruina, e ia I whainga tā o sabalinga. Ia tātou tautaruina, e ia I me te tele. O le wholanga e tātou te whianga I mai tātou. Tō fia Joshua, o wala awina Joshua, whakoa amaka. Ai whiloa isko ingo Joshua. Ma mea whainta. Ia a piece of cake ia Joshua na mea. Amene. Mea fua ia Joshua. Nale wingo tala mea fua ia Joshua. Pau wale mea orkongeki. Ola ta italia tala ilo tawala awina. Pau wale mea olaka kongeki. Ia le leila ka connection. The source of information. The source of wisdom, knowledge, understanding, power, and authority. Ia le lei laka sota inga I le atua o atua. Pe fai mai o CEO, pe fai mai o DCEO, pe fai mai o le palemia, pe fai mai o le aole malo. Pau ole mea a o sauto finga. Kongeki le atua. Fai mai kia le ai, kongeki atama. Tama, na e tofia, tofinga fatai ta ilo ke iai.
ke kulunga usavali au mai le upu lo ngutu yo lo tau tala yo lo aba yo lo tau silava fa ava fata ma le va fa ya o mai foi le poto in ma fau ngoto I foi lo tol ma fau tonu ya ma langona fa maula fa leo langona fa leo o te inga a benga amen e le connection ma le atua foi le mu a le oi ngai alu fia le oi to foi ya ne mata tu ni ma na ya foi tu silia salam masani ai ko ki kilo ye fango fa pungo le tu sia makua fa mari lotoa amen salam to sumul fitu awe te fa meo no ya meo leanga amen ye sawa ya me fo ingale o ki fai ka wa ko e mo ko fo meo ka inga ki va ai e le anga lo ma fo wa ya ko pe ku ka I fa yang king pe ku ka ye ka ka lo fai e si ile si ko so le si fa piko mangu ya kasi e ke mi ki va ya ko ye ka ye ku la mai e maka pe e losi me la langi e fa al tangata e fa al tino la tu te inga amen awe ki fa meo amana ia fa upu awe ki ka uki nga ka kala mai nga mo le meo le nga lue pe o ia mata ngo fio tama nga lue pe o ia le me nga le au mai tu si dia tanga o te fai tau sala mo to sumal fitu ma nga ia a fa me fo pe to e mai yo kanga ele ku mau o kanga ele ku mau ya fai ka ngai vaenga a wat fa me ono ya mi leanga au foi te losi ono o e fai me leanga to finga fa tai se e se fika e se fai ngata ai a mai le tu olo vala awina au ke poli a wai le pipine ona sala e se ina ila to e pe o le mutia e mamai ila to e pe o le va mu ala la wola manga e fe tolu ye e fa tua ile ali ma e faia a mio le lei haleluya faia mio le lei fai me si siliona le lei fai me matango fie saulo le fale o taulo to ina uma e ko kele ye e fia lava o ile li ona fo ina le e ia te oi o mea e mana o ia ilo loto yo sua a fa le ke manga e vai le oritana a fa le o fa ko mo le oritana e fa ngata ia te ona vai oritana amen fa tu nei lo loto mai fia ile li amen ka mo vai le oritana na tai fa fi au wa me fika wa me finka ka ika fo ia ka ke diva ia se au roku ia au ke lo ia ela iki a fa fika u dio au roku ia ina ia o nga fo imana nga lue ngolo nga lue amen a o ma ia ele tua ima ke lo fo ile fa longo mai ni so fa ia o nga mali so lua o lo au roku nga la unga ia le upu le amen sau se fi au fa be mai in mato pula amal mato fa sa fa be mai vai kau ngi kau fa ma sasa ai ku ia le upu le tua amen a fai wasau tu la fono o sasa mo le fai ngofie ia sasa ile upu le atu ma tala tu spa ia amen o te sasa ma o ile o te alofa ia amen hallelujah ola o loku te wai fa pele o sa o lotu ma ai lau tim ke era mai lau tim ku o ke le upu le pe fono fa so tu na vai aso ona ingalo fa tununga fa tonu pe ala ngai fa tonu mai lava Jehova yo tatu wala tu se lo Timoteo ta upe fa pe sumole ono ngai ai wa fiong pa yo lava Jehova ya ngai wa fa tonu fa putu ta upe tolu na mi tonu amen ya o ai o ko finga nga mo vala awina na tai e fa pena ya a o ai ku ia mal fa konga fa atonu ile mea e tawon Samaria ile nga o me fa le nganga
Aonge isi falsa fa pe ngal upua le tua tau na la unga me fia. Nga o mea ka le upua le tua. O lalo I for tu sil na le fa pe o a ye fa tonu. Ina ia tape na ina oe. Wanga luenga le lei umalava. Nga luenga le lei umalava. O le aleo ngai te ilo a ili tuspa ia. Pe fa pe na le upua le tua la unga ine tonu falsa. Ai le fa kongua mea ke ilo ai ka ule leia oe. Na ngal talana le tusia pesio Solomona. Ia sili le tau le leia, e sili le tau le leia, ilo le suau u le lei. O le anau ngai ke ilo ai whaatu muina le upua le atua, mai lunga lo mawhau kau lalo. Ai ke le mawhaionga e whaia mea e tau le leia ai oe. Whataita inga. E ke kauloko inga le fionga pa ia le atua, e sau ia ke oe mau e ke lo le fionga pa ia le atua. Ai angofu, le usa whai. Le walau lau mai mea ai. Le whakali aku le ki anga ke ngofua. Oe le whai lau ngatala vau, ia wawakele a whai lau ngatala vau. Tele, e kei loa oe il tū mareanga whasa mua, o se tau le leia le nā mea. O le li poio kang kamaku, ai e sanga ngofu, ai wha marulu kofi, ai le alu e li malki, ai le alu e kasi ima ngofu olo makua, ai le e mo o mia le whatonunga. Amen. Ai whai wala unga la wali, yo suam, e sa oe kalangua e whakaikai. Ai le kai mawai le wala unga, le mingoi ngoi, marka moe moe. Kofi mose, e ka ngofu ai ongi se whaiwhi au, ngofu. No. Saulunga le maunga e waku, papa maaya, tula fono. Moe ia. A oa ia ingan moe a kamiki kio Yosua. Tau ilunga, o mai tula fono. Whapena. Sau ilunga e whaini mea. Sau I whea ku ngā lengu ua e sau. O le tangata teitai. O le kangaka mingoi. O le kangaka ngaioi. O le kangaka e. Ia lea tua. Ia. Mama aya na itatou taimi. Ar si ufonga na o le tua nei tai au. Amen. O Timose, awal whangongo Israelu. Heads up. Focus. Pa ai po the next leader with Tofie le ali. Kamoe moe. Mana ia fo iyo masani ia kalesia lea. So ia le kalesia la mosa. Ale kalesia lea metisi. Matou lotu nai. Ia wawa oe e whakasar ko inga ai me kisilo mokua iaso. Amen. Ia o matou lotu la lea metisi. Ia ituai fale alili. Ia kai fikua kausanga masui atu whaiwhea. Ia o masangi fo ilanga e kalesia ai. Whakamoe moe pokalame. Under the leadership. Po le whasolongo sui. I whapena fo le whakasao na talawhia ngainga. Ia pe ua koe o siwhia ngainga mse iswhia. Amen. Ai awana ingalo. Pei sa le nga mai e tamai ke kamoe ai. Alua o Yosua. Awang isuia lau pei si tangata. Awang isuia lau pei si swinga mai ngol tangata. Amen. Alua oi. Wai fo ngau kofi a koe. CEO kum kangaluenga. Mo e a oile. Le pei si nga mai e tamai. Oi ngau kofi a koe a CEO lau division. Alua oi. Awang isuia fua. Work according to God's purpose. According to God's word. Alua oi mea lai mai e tamai. Wai fo ngau pule a onga ko wa onga. Alu va ilo vala awina tama kumaya unga sui mea kai ya kumaya yo lo adjust anga matangi yo lo adjust na i tangata malanta ita inga yo lo fua amen ia le apena nei tai au le upuma si ufongo Yehova alo fa mai tama anga le tama kai umaka ku tana le masani no fai sa fai fontanga I fiti au li fia kala le ai talavo fa le au nga ina le upulo fa ile fai mai youths are leaders of tomorrow or leaders for tomorrow o talavo o tai mo tai au le ai yo la riski mi ko fa kali kai au pe ke ua ele umo waso mai atama amen ke ua is fufu anga tama o ya ie e ke nga kai kolus fu pe fast fu pe di mas fu amen start leading now a mata nei na taitai. A whianga a maka ngenga kai. Mea umara e whaielo kai. Pue. Moe ai. Mai alu ai. Amen. Taitai whailo a inga. Taitai o tātou a inga. I mata ngofi o lele. O Timose le au ona le atua. Puno Israel. Aolo o iai. Yosua. O whaatumu ina ili anga ngoli poto. E whaatumu mai le atua. Tūle lunga Yosua. Au eki whangongoa. Ele o mose kai ia ngu.
e le ole poto, e le ole lima tamatau, e le ole malosi, e le ole iloa le tangata. Ai tu la ita ita. Kolosi o ritanana. Me uma e soli o vai yang ai saula lo ta upuna mo mo tu se Yosua. Lo unga. Mal fata o tonga no le tu. Anga le mai tamai ala na upu nei tai. Amen. Si ufonga yo vanta ita yai mose. Ore si ufonga fo yo le tu. Na taita yai Yosua. Tato wo be in line ma si ufonga yo. Fa maula lo fo loto. Ni vaenga e o yel tal noa. E pe ale tu sai mal fina ngalo le. Ai tatu tau fai na mona. Le fina ngalo lo fa. Mal fina ngalo pa yo. Tai amon wia e momoli to fo yo lo fa anga ia mo amataria yo fai va matiuto nei va yaso. Tuana ia tu sa pati sa ul fale mal mal ta. Pua i mos fasinga malosi. Ile upu fa la i awoli atu. Hao nei tai au. Ia momoli to lo fa anga. Man wia te fai va matiuto nei yaso. Lo to ul fa atu ma lo to ul fale anga le li. Talo fo ia tamai sau ina lungo le ala o lau sisila ma lau va ai ia wa ala ese mel tamu fai le mea le anga po le li o ni la lai ai ia vai ai ia sau ina le mano le toto Yesu Kristo to fonga to tino le mano le toto fa tonu ina i por kala mele le lo fongi fo le tua fa tumu mai fa tumu fa utanga fa tumu le poto fa tumu fo le loma to mai manga va ia wa fai va matiu te mana fa ese fai ese talo, fai waini pol kalam. Ya, ma amatai nei fo ilo tai au ma tai au. Tama ese lo lei. Ese lo matango fi. Fia lava i matou la u fi. Ti fai a me malia o matou loto. Ale o malia o matou loto. O le ala e li tai au fo. Ele ai so matou malos. Ele ai so matou poto. Ai ala e mal fia mal. O le ato e ta pena fo ilo nu masa mo ato. Mala lo langi e toe lavasi. E toe sau. E toe fatino. E ngā lulue upole ne yatunu e ale puna nisi e ale anga nisi. Ngā tau ki talo mana au whaftai telea. Ile nei tai au fo. O la upua mātou whaleo ina ma mātou tala noai. E le aila vase malosi. Na ona mātou whaleo atu. A ale momolinga o lau sāmari. Na la fatu le yo a au. Ne ia urulu matafo lau. Ia lo fangia fo iloto i la tau e. Mo mia lau a fionga. Ia ola ma au auna ma tautua. Ia awani o mātou manatu ifo. Ma vai atu nisi e te lele iloa. Ma vai atu nisi e te lelo la tau ata mai manga pa. Ma vai atu ni teitai wa ma vai. Ona mātou wha vai nea. Awani wha vai o mātou loto no se metasi. Ai e whalo tele ina i mātou ono lau upu. Ai e whatamau ainga ina i mātou iau tu leinga mau whina ngā lolof. Ona manu ia leo mea mātou te whaia mau mātou malawi. Lofa mali nei aso. A lofa ngira wha moe lo ainga o li poia i nei. Stei fwoi toi ta liu mai ma ainga. Ia a wasa o ngā mātou wha moe o tō malo. Ia le fionga ea mō nanu. Anga lei. Mō wha tō whala inga so alo. Wha pia fwoi ia. So waa mai la to uma palta onga mal nei ainga. Folau wala mai fo ilungo motu isa la fai malungo le waa. Ele ainga nei ia sau fa file taunu file mo no mai ainga mi satu tai. Ilo wanga le nei. Mato wala au ia lofo nge fo ipol klamen tanga albenga le ia sol feedback. Ia anga lei to tai ta pena ina fa mo. Lofo nge fo ia lau fio to male. Ia automa ato hulua onga ma fa ia onga. Ia wal fatal no ina o mtau. Ia mati malanga a wal faiva male wala awina. Ai siri leanga i luma o mtanga albenga male malo Samoa. Fatal tonga wala mfana. Matu telefo inisi o fuanga wal so sa ye tele fa ia onga. Anga lei lau fio. Mos feilo inga male mtanga albenga le yaso. Ia mole fasino ina o lato. No fuanga fou. Ia fafte tele lau fio au matu wala au. Ia whatanu ina male matango fia me uma. Bo mātou tā pena ia. O le mātou talo male wala au. O mātou tuai. Ia sosan mai. Anga le mai le yaso. Le ulfafo ma le ulfale o tangata i leanga ia tu male anga i mai.
o lo ainga fo i lunga lo penga te whailangi whamanuia le alo lau upu i whamanuia whawhilo i simana ongo i o nātou loto. Tala whapitoa i lau whamalolonga pa i atu pa i ane pa ifo lau whamalolonga. Sositasi o mo o mia lau whamalolonga. I samo neim sosita kilope. Au mafuta mai foi o sa ili manuia atu i lau fio ala i whamalolonga. Malolo. Let that sickness be healed in the name of Jesus. Malolo i sua fo Yesu Kiriso. Mato malau fo i semana ongo i loto o tangata lawa ia. Whawhiloa i lau fio. Mafta ina loto na i file mu o lau fio. Malo matango fio. Anga le fo i lau fio tama. Ia alofangia fo i le yaso. Por kalami tono malo Samoa. Le ao malo faltua. Masiofu. Sui ao, sui il fono sui tofia. Pale mia, ma sui pale mia mal kabineta. Pale mene o Samoa, fatasi male tua ngai o Samoa. An lei lau fio. Tala foi tama, pa ulunga mta ngā luenga. O pisi ni seo lai le atunu uma la manuia i so se vai. Fa manuia i la tu. Matou malau fo. Ma o tangase ngase iei lau fa malolonga. Tua sivi, ma tua so stafa o Samoi. O tangase ngase whaali tu malo. Pa ia tu lo wha malo. Lo whangia to ese i tawhai ngata. Lo whanga i mai ata ma tan malala. Lo whanga le ola to e fuata ina. Ia fuata ina stai au fo. Ma ia mawhau whau ili poto. Ma ia mawhau whau. Whaleo ngā ina ala. Leanga marifita sau iai. Ai wawa ia tu i lau fia mo fonga alofa. Lo whangia Samoa i fita ama whaingtau. Whetuleni mai. Na au whasaina. Ala ngata fo i leo suinga mara tai whanae. Sau Samoa i le manoro toto. Mai le mata whanua e o atu i siu whanua o Samoa. Malutia Samoa. Sau lona e ale samile nau ele le bani molimo o Samoa. Le manoro. Ia mana fo i le upu e tau tala ai mi whaso ai o tai so se vaenga. Angan li lau fio. O le matou le talo mo le walau. Mantua Isara ero to alfa au tamo le tala le. Matou tisi tia pea wala la ua fio pa ia e suma lua tu se kenese. E te wha manu ia i la tau e wha manu ia i le ngō Abrahamo. E te wha mala ia ina fo ia e fitu ia Abraham. We ask for your blessings upon Israel, your chosen nation. Wha manu ia Israel. One tu ainges fulma le lua. Angan li lau fio. Alofa nge foi lo mātou te mai. Ele iai lo wanga leisa o stafa o Samoa malala. Alanga ina ilo man malo malo sautu ngai ala ilo upu. Alofa nge lau Kirisiano male auso. Fai fi au, fai evangelia. A o missionary ti akono. Fai a ongol tuspa ia. So si la tau fo itama. Ngā lulu e perfecta. Ia anga le lau fio. Ia mai le langi to finga. Ia mai lau fio. Ai awale malo si o le tangata. Tātou malau fio le itu. Whamanga loa o tangata ngasana. Ua o se lava mabai bai. Mātou moni e lau fio pa i o mātou mau malo. A o le tangata lau utu lea. Mau whatasi malo nu e lau utu lea. Whamanga lo mai. Leifonga. A lo manu ia ia ilunga ia te i mātou uma. Nei se ia o le whavau. Whavau lava. Amanuia le poka la mel klupo kingdom tamato e mantua ni tai au. Nei aso ato man nei vai aso. Fo il vi inga ia te oi. Ono lo swafa Yesu. Amen. Ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, amanuia tele le atua. Mata wa lofa tele atu. Ya, aptai basta. Na usunga fa tonu le Global Kingdom TV. Ya, blessings. Amanuia le atua nei aso. Nalei foi le tua o nanga fa solo atu i Samoa. Ia mso staff on le kilope e la tau te whaungaina. Ia maluia tele nei aso. God bless you all. Hallelujah. Praise.